So, habe die Ehre, Leit. Wir sind immer noch in der Mission da drin, wo mer net weiterkommen. Mr. Castle. I have lost. I know this. Ja, und zwar hab ich das nochmal von vorn gespielt, dass mer mehr Energie haben, weil zuletzt waren mer ziemlich schlecht dran. When we are done here, the remaining Yakuza will attack you. Jetzt halt doch mal dein Maul. I can do nothing about this. You have strength. So, und zwar weiß ich jetzt auch, wo der Geheimgang ist, wo wir hin müssen. Also offline hat's auf jeden Fall hingehaut. Jetzt müssen mer's grad noch während der Aufnahme hinkriegen. Okay, den haben wir. Geh weg. Halt den Wickert und die Knarren sammeln mer ein. Okay, die haben wir. Und jetzt stiefeln mer gleich mal um in das Büro wieder, also wie gehabt halt. Halt, wo sind wir denn? Da oben müssen wir. So, als erstes brauchen wir den Schlüssel. Dann aktivieren wir da den Laptop. Und jetzt läuft ja die Zeit aber. According to this, the secret door is behind a painted door. Door's on a timer. Need to hold out till it unlocks. Geht das schon wieder gut los? Wir wollten eigentlich in die Küche. Surrender and I will be merciful. So, wo ist die Küche? Da herum auf jeden Fall nicht. I give up. I never miss. So, es läuft schon wieder alles nicht nach Plan. Denn ich hab's da offline ganz anders gemacht. Oh no. Where is everybody? Mercy, please. So, jetzt sind wir auf jeden Fall in der Küche. Und zwar hab ich mich in dem Eck immer versteckt. Und die Zeit abgesessen. I have soiled my pants. Denn da können wir uns verstecken und gleichzeitig die Typen gleich erledigen. I do not want to die. Whoever is there. When I find you, Wo ist der nächste? Vielleicht da mal. I see him. He's mine. Munition sparen. Wir haben drei Granaten noch. Whoever is there, you are dead. Okay, 2,25 haben wir noch. Whoever is there, you are dead. Unseren Punisher-Mode, den heben wir uns auch noch auf. Den brauchen wir nämlich später ganz bestimmt noch. Und Granaten, die heben wir uns so lang wie möglich auf. Mercy, please. I hear you breathing. Come out! Surrender and I will be merciful! I give up! He died too easily. Please be hands up! I do not want to die! I thought he was dead! Takagi-san will reward us for... Das ist nicht gut. This is the Punisher? I give up! Das läuft überhaupt nicht nach Plan. There he is! Surround! Your aim sucks! I do not want to die! Stop getting in my line of fire! Wo haben wir denn jetzt unser Gewehr gebracht? You are weak, Punisher! Weak! Shit! Irgendwie haben wir überhaupt keine Knarre mehr. You don't scare me! Surround him! We must finish him! Okay, ich kann jetzt gar nicht so viel erzählen, weil ich mich da etwas konzentrieren muss. Do not hesitate. Shoot him! Huh? You will pay, Punisher. Hear you breathing. Come out! Wo haben wir denn jetzt eigentlich unser Gewehr hingebracht mit dem Granatwerfer? He is here. Let's do this. Egal, wir bleiben trotzdem im Eck hinten. Zur Not können wir die Granaten auch so werfen. There he is. You are dead. Surrender! Okay, die Zeit is abgelaufen. Jetzt sollten wir uns einmal da umbegeben. You don't scare me. Wo is der Typ jetzt hin? Da is er. I thought I heard somebody. We will never forget you, Sato. Come on, die! Attack him! All Americans this violent? When I find you, I'll kill you. Okay, und zwar müssen wir da her. Each dead Yakuza means fewer dead innocents. Und dann kommen wir nämlich in den Geheimgang. Da, wo's auch nochmal abgeht. Aber da können wir uns etwas besser verstecken. I'll kill you. Get out here now! Get out here now! Außer wir lassen uns davor abknallen. Jetzt schau um. Jetzt mag der? Get out here now! Mag nicht. Get out here now! Get out here now! Das Problem ist, wir haben rechts hinten, haben wir nämlich noch ein Geschütz. Get out here now! Ja, jetzt haben wir da wieder die Scheiße an der Backe. Der ist immer da hinten. Vielleicht können wir da hinten rundum gehen. Und gehen einfach mal da rundum. Da haben wir keine Muni. Ach, da ist er doch eh schon. This will be messy. Are you all right? Get out here now! Aber der lebt immer noch. Get out here now! Get out here now! Wir müssen eigentlich nur noch in den Fahrstuhl rein. Und dann hätten wir den Level abgeschlossen. Aber so weit müssen wir erst einmal kommen. Die Granaten hat was bewirkt, gut. Got an appointment with the cops next. See who I can. Last bullet. to get moving. Still more to do. Takagi's taken care of, but others are harder to reach. Put your hands over your head and don't do anything stupid. Hey, let me through. I'm the Punisher Task Force. Come on, please. You're embarrassing me here. Remember, Rikers. Yeah, I remember. Okay, Mission abgeschlossen. War das jetzt schon die letzte, oder?